Takhu nwng tini tamo bagwi chwngno ringhorma kwlaikha? Kisa sai khna rwla. Ang puilano jotto lukurokno hambai ma rio. Ani bwrwi hwnkhe thanai Hangrai bazar dino thangmani aphuru chwla bai kharkha. Chwla bai kharmani bisingo bono 15 tarikho bini dara bini masong thangwi bono twi phaikha. Twi yakwnwi bini buma sang oro toni tonikha. Ar pore khai 1 tarikho khai ang nogo borok phai tonsari phaikha. Kaham khe tong tongmani. Olo khai tisa chwla bai miya o 14 tarik February o phungo ang nok kwrwi sini rogo thum tong sini tisa khalang soka. Chwlani para khe boro? Chwlani para hwnkhe Mandai Patini para. Mung khe? Chwlani bumung hwnkhe Bijoy Debbarma, bwrwini bumung khe Soina Debbarma. Nwng tabuk khe tamrok nai, mane tamrok uansuk tong, nai tei se nahar phinai da? Bono to ang tei to nailiya, nahaliya. Hai phano je nungnai lukurok, borok kwnwi no kisa sasti khaidi. Je nungnai rokno ang koiyo ta. Mane abo hai khe toningya. Bwsa bwswk gwnang rokno bahai khe, amo hai khe kwlangwi buini nukhung songsar rokno swbai khe ba. Kaham rok nai tong tongmano. Nwng tabuk sasti naio ta? Ang khai sasti naio ta. Je nungnai rokno kisa romwi sasti khaidi. Tei chwrai bo to bono miya o thangmani nairwk tongkho, chwrai phunugo ta ayang chamtili twi barwi thango, bo tukunai hin sai kwlangkho. Chwraino tukunai hin thang sai kwlang ta. Hwnkhe a chwrai ano miya saka, ma yi kuyang tin thango baba hin sao ano. Hwnkhe